Aduh, kéné ba lacur gumi. Kanti kari nu kurené. Kejang-kejang didian. Nyampat didian, ka WC didian, mabanten didian. Kanti ka kafé didian. Biasa nak tongos ké kurené. Bapa! Apa? Kénkén, Ning? Nemen sing apa? Sing nemen kénkén, Ning? Buat kan memasak nih, cok. Sing. Ngujang sing nemen masuk pocol, apa mayah-mayah masuk. Nak kénkén? Arong, ngajak sekali di sekolah. Men kénkén? Mas, simpan don. Men. Bang menjawab, kalau boleh, ih, boleh, apa soalnya orang? Coba apa, coba papak, coba bahasa Bali itu. Ini, kénkén? Apa awakné di tendas? Begitu. Lima di tendas, batis di tendas, onyang di tendas. Men apa jawabnya? Ini mula cek nama pelawak mula. Jang sungi dia. Nama sungi kan? Baca. Ini mula lepian pelawak jawab, dia jawabnya. Kudu jawabnya. Ini mula lepian pelawak, ini mula pelawak, panak pelawak. Jawab uji apa buat? Jadi, apa ké ngamah cepok betak sai? Nah, moko. Ih, lemu. Ini mula cek lemu belok, melajah, melajah, melajah. Melajah. Melajah, nah. Tukang amar. Apa namanya, apa nih? Ngaé bepindang crispy. Buahnya jangan, kan? Mungkin buahnya. Seperti pun-pun gitu. Bepindang campur.